Lawv nrhiav lawv tus me nyuam, tus me nyuam poob qhov dej los muab tsheb caum no khawb tau, tus me nyuam txhos ko taw tawm no. Pom lawm na. Tus me nyuam txhos ko taw tawm tawm hauv na. Cas tus me nyuam no cas pom txhos ko taw hauv xwb. Pom txhos ko taw hauv. Neb tawm los tso. Tawm los rau dej tso kom av txhub, pom txhos ko taw tas taub hau nkaum taub hau lawm. Txhos ko taw dawb liam hauv no na. Dej ntau ntau, me nyuam poob dej, poob qhov dej lawv txhub, phau dis lawv txhub ces ho laib tus me nyuam rau hauv no, ces coj tsheb tuaj dawj na. Hauv Pha Xas Mees Fwj khev Vees Cas no na. Ib tug me nyuam pab mas muaj li 2 xyoos ntau ntawd, nws niam yog tus quaj quaj tshab tim no na. Txhais ko taw dawb liam hauv no, pom txhais ko taw xwb. Yog tiag tiag lauj, hnub i khawb es khawb ua siab khawb es laib, hnub i khawb me me saum no ne. Laib lawm, pom lawm. Nkag los saib na kwv tij na. Tus me nyuam tuaj ntawm no, tus me nyuam poob lub qhov dej no, phau dis hmoov tsis muaj lawv ho muab txhub rau thiab ces, ho muab av txhub rau thiab ces phau dis txhub tau nws lawm ces nws nyob hauv no, txaus hlub kawg na yog kwv tij na. Tus me nyuam txhais ko taw pom dawb dawb tshwm hauv no na. Leej twg tej me tub me nyuam yuav tau saib xyuas kom zoo na. Hnub hmo ib kuj muaj ib tug me me li tus no poob dej kuj tau tso sawv daws tseg lawm thiab. Hnub no ho tus no kuj thiab tus ntawd tib txhij poob thiab, tus ntawd lawv nrhiav laib lawm, ho tus no ces ho muab faus rau hauv lub qhov av no lawm ces xoom xaim ces khawb ces nyob hauv no tiag na. Khawb laib lawm, nyob hauv no lawm, txhais ko taw lawm, tob kawg lawm. Hmoov tsis muaj phau dis ho tseem muab cov niag av no txhub rau thiab ces phau dis nws nyob hauv ces xoom xaim thiaj li khawb, khawb los nyob no tiag lawm. Nkag los saib lawm, nkag nrog kuv saib lawm. Nyob hauv lawm. Txhais ko taw dawb liam hauv no. Leej twg muaj me tub me nyuam ze me yuav tau saib xyuas kom zoo zoo na. Peb yuav teb chaws chaw qis no muaj muaj qhov dej, sawv daws yuav tau saib me tub me nyuam kom zoo thiab tej qhov dej los yuav tau ua kom zoo na. Koj yuav kua kab tsib ces yog heev mas. Mas npaj rau ntawm qhov. Nkag los saib lawm. Tus me nyuam poob dej hauv no, lawv ho muab av txhub rau lawm ces phau dis tus me nyuam nyob hauv no ces lawv xoom xaim ces lawv rov qab khawb qhov dej no ces laib tus me nyuam na. Tus me nyuam txhais ko taw dawb dawb hauv no na, pab hlub kawg. Leej twg muaj me tub me nyuam los yuav tau saib xyuas kom zoo, cov niam tsev los yuav tau yog niam tsev tiag tiag thiab. Txhob cia tej me tub me nyuam ua dog ua dig na, mus rau ub rau no na. Nyob teb chaws chaw qis no muaj muaj qhov dej, sawv daws cov qhov dej los yuav tau hav xam ua kom khov kom me nyuam mus los tsis txhob muaj teeb meem na. Hauv peb zos no muaj ntau zaus na cov me nyuam poob qhov dej zoo no na. Txhais ko taw dawb liam hauv no na. Peb sawv daws tsw tsw lwj lawm. Cov hluas tuaj saib coob kawg lawm. Txhais ko taw hauv no lawm. Tus me nyuam no twb loj sav, twb loj tsawv sav. Pom ko taw hauv deb. Txhais ko taw dawb lias hauv. Txav deb me tsam peb poob hauv. Txhais ko taw na, hauv no na. Tus me nyuam no tshaj 3 xyoos, 4 xyoos 5 xyoos na tus me nyuam no. 2 xyoos ntau los? 2 xyoos ntau cas ko taw tam sim loj luaj. Os los? Tau muaj peb hmo no. Kawg nkaus, kawg ncua kiag li os. Kawg ncua tsheb os. Txhais ko taw na. Ua di cov kwv tij ntawm no, cov txheeb ze no lawv ua noj ua haus ces tsis saib xyuas me nyuam ces muaj lub qhov dej nyob ntawm no ces tus me nyuam los poob lub qhov dej no. Laib os. Hu laib os. Neb ib tug nqis pais hu. No tias hnub ib sawv daws pheej tias tsis nyob no lawv rov qab txhub dua. Lawv twb khawb laib ib nta los rov qab txhub dua. Rov qab txhub ib lwm dua. Pob mam nyob no ces lawv cia li txhub dua. Txhub tas, lawv twb txhub txog tog ces lawv mus noj su ces ntshe me nyuam poob lub sij hawm thaum uas lawv tab tom txhub no na. Lawv twb tsis paub hais tias me nyuam nyob hauv no lawv thiaj txhub ne. Cas txhub ncaj thaum poob luaj thiab, cas txhub tsis txhub quaj ntawd thiab yog. Yog lawv txhub tiv tas li na, lawv txhob so na ces yeej tsis poob a. Lawv so ces cov me nyuam los si no. Yog lawv txhub tiv tiv tas li mas tsheb los lawv tsis. Laib os, yog laib os. Kom lawv ib nqis rov qab los hauv koj. Lawv khawb laib lawm, tus me nyuam txhais ko taw tshwm no na. Nqis los, ib tug nqis xwb, ib tug nqis xwb laib os. Ob leeg ces tau yog muab tso ntawd ces cia cov ua hauv nab no nqis thiab li os. Tsawv nkaus ko taw, maj mam hu hu tas tso. Tsis tu, tsis tu, tsis tu, rau dej no tsis tu. Nqis pais lauj los lawm. Ab hlub tus no me nyuam kawg lawm. Tsis muab ib daim ntawv pov mus rau nkawd hauv, thaum uas nkawd muab laib hauv los ces nkawd muab npog nkaus rau a. Hu sab tom no. Pom kiag ob txhais ko taw na. Tav kom deb zog, nej cov me nyuam yaus na. Qhov no hauv tob kawg. Hnav ris luv yom. Maj mam sau tes xuas lub taub hau mus li cas raug nws. Tsw yom. Rau tes xuas rau thiab. Os yog, neb txav tom ntej zog no uas ciaj, koj na koj txav tom ntej zog qhov av ko zoo nkaus tsam yuav pob los sub. Qhov av ko na. Koj ciaj koj nyob ntawm koj, Tooj Muas mam li nrov quav nrig rau hauv ces nyam kiag tawm lawm. Nyob hauv zos Pha Xas na, tus me nyuam poob dej, ntuj. Khwb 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 khwb. Txav kom deb zog ntshai. Muag laib los lawm. Txav, kuv yuav los. Laib, laib lawm.